Naimbag nga malim ya amin ay tenmi nga papagayam, ay tenmi nga kabsat ken kagayan ken Kristo. Kung ublaw kami, kadigiti na dayo nga pagtengan nyo, beti ti programa tayo, ti isuro ti Biblia. Ipay mi kada kayo, ay tinakabsat, iti na imbag nga panakiamdi ngayon maning kada kami. Kaya sapay ko ma, tada kayo maning kadagiti siya, ti radyo, tapno nagdadanggay tayo, iti unos ti 30 nga minutos. Kasi kurang nga may isang oras. Kasi nabababa, iti panagprograma mi, iti deto nga malim, gapu iti sa palipay nga asikaswem mi para madamdama. Iso nga, andigay da kam nga rod, iti sa palipay nga parang iti programa tayo, iti suro ti Biblia. Tapno patuloy tayo nga gadal kadagiti na balitukan nga sasaw ni Apo Diyos. Kada kayo amin ay tinakabsat nga naka-live iti Facebook na sa dinumantiyan nyo, saan man kayo naruroon, mga kapatid namin minamahal, magandang hapon, magandang umaga, at magandang gabi po sa inyong lahat. Iti intayo pagtutungtungan iti deto nga kanito, kahit may papan, iti may nga pagarayan, nga deto'y sigon iti nagsurat iti libro ti Hebreo, kahit saan to nga magaraw. Iti kapitulo 12, iti libro ti Hebreo, mabasa tayo, manipod iti versikulo 26, hinggan iti 28. Idi ti timik na pinagkintayag na ti daga, ngamitayin karina ako nana pagkintayag pa'y maminsan, saan laeng at tidaga no diket ti langit pay, ket deti sao ang maminsan pay, ibaga na ti panakaikat dagit diay nga magaraw, akas kadagiti panbanag at ti mataod lahing, tapno mataginayon dagiti saan na magaraw. Gapunay din to nga watin tayo ti may sa paggarya na saan na mabali na garawin, agyaman tayo kuma, ket gapu ito'y agdedayo tayo iti Diyos sa makayayo kan kuana, abuyugen ti panagraem ken buting. Ay din nga mapagayam at to'y nga makita tayo. Baitin iti nebasa nga pasit ti nasanto na surat. Ti may papan iti panagkintayig. Iso nga inyig ni Apo Diyos. Kaya addadig iti dua nga sarsaritaan na to'y nga panagkintayig uno panakaganganid iti deto nga daga. Kaya iti umuna nga panakadayag deto nga panagkintayag deto nga daga, iso deto'y ti panakisarita ni Apo Diyos kadagiti tattao na, ket iti may katwa, dagiti banbanag, isuda nga saan na mataginayon, dagiti ket mapukaw, dagiti ket agpatingga, tapnon iti kasta matidda uno mabangon, di mataginayon awan sa bali no di ti pagarayan ni Apo tayo ng Jesucristo. Laglagi po tayo iti nakabsat nga iti saritaan ti pasit ti nasanto na surat. Mabasa tayo iti parang nakaited ti sao ti Diyos iti buhating kini Moises. Nga mabasa iti kapitulo 19 iti libro iti Exodo. Idi nga ti Dios nagparang kadagiti tattao ti Israel tapno ni Jai nga may baga katakwada dagiti bilbilin. Nagparang ni Apo Dios iti bantay ket kunana ti kastoy kapitulo 19 ti libro ti Exodo 17 hinggan 18. Ket ni Moises inwarna dagiti tattao iti pagarso a sumabat iti Dios. Ket nagyanda iti risadsad ti bantay. Ket ti bantay sinay ti si bubukel abagina nagasasuk. Tani Jehovah bimaba iti rabaw na ti apuy. Ket ti maysa nga urno. Ket amin abantay nagkintayeg iti napalalo. Ay tinakabsat daytoy ket idi nga diktit ili nga pinili na po Dios. Ket awaten da digiti bilbilin lilintik na nalagada iti bantay ti Sinai. Nagkintayeg, ti daga nga yanda iti napalalo. Dahil yung kapuna nga nagtigatakwada ti buting.
Ngam dito iti mangipakita ngin may paniknek kaya tinakabsat. Nga ti Biblia isuro na kadatayo nga dadigiti pinili ni Apo Dios. Iti daan nga tulad. Umuna pinili na dagiti tattao na nga Israel tapnon agbalin nga ili nga kuka na. Kapitulo 7 iti libro ti Deuteronomio iti 6 hinggan iti 7. Kastamo ten nga ti Dios pinili na ti Jerusalem isu nga sentro ti pagdedayawan dagiti Hudyo. Daytoy ket di templo isu nga binagon ni Ari Solomon kasagudayan ti Mekadwa Kronikas iti kapitulo 7 hinggan versikulo 16 14 hinggan ti 16. Neted mo katakwada ay iti napapagayam iti alagaden da nga isu iti daan nga tulad. Nga daytoy isu iti mga kontrol katakwada, mang tarabay katakwada, tapnon madanon da, dede na ikari nga dadunan da nga na ikari nga daga nga isu ti Jerusalem. Dati mabasa iti Salmo 147, 19 hinggan iti 20. Dagito iti nagkabsat, banbarag isuda nga saan nga mataginayon iti dito nga lubong. Laglagi po tayo nga iti panakai surat iti Hebreo. Daytoy ket naadaw manipod iti libro ti Hagyo. No sa dinno idi nga dagiti Israelitas, dagiti Hudyo, ket bangbangunan da dejay templo nga nadadael idi gapu iti panangraot panangkaotibo katakwada ti ili ti Babylonia. Isu nga ni Hagyo adtoy nga kinunkurana iti kapitulo 2 iti 6 agin gana iti versikulo 9. Takasto iti kuna ni Huba dagiti bibuyot. Maminsan pa iti mabiita kanito. Ket pagkintay gekto dagiti lang langit ken ti daga ken ti taaw ken ti namaga daga. Ket pagkintay gekto dagiti amin nga nasyon ken dagiti napatay gagamgamang dagiti amin nga nasyon umaydanto. Ket pusiket to daytoy nga balay iti kinadayag kuna ni Huba dagiti bibuyot. Ti pirat kukak ti balitok kukak kuna ni Huba dagiti bibuyot. Ti matudi adayag daytoy balay dakdakil tongem timuna kuna ni Huba dagiti bibuyot. Ket iti daytoy adiso mangtedak to ti talna kuna ni Huba kadagiti bibuyot. Daytoy iti nakabsat in surat ni mamadto nga Hagyo nga panangipasimudaag na nga daydi balay ti Dios wenno ti templo nga bangbangunan da idi Jerusalem. The rebuilding of the temple daydi nadadael idi nga rinaot ti Babylonia dagiti Hudyo. Kas mabasa iti Mekadwa Ari 25:8 hinggan 9 ay ito nakakabsat. Takitan tayo, makita tayo nga imay ket ti Israel nadadaili di ba iti puwersa dagiti taga Babylonia. Kunana to iti 25, iti 8 ken 9, iti libro, iti Mekadwa Ari. Kunana idi may kalima a bulan, iti may kapitungal daw iti bulan, nga isu idi ti tawen, ti may kasangapulo ket siyam nga ni Ari Nabucodonosor, nga Ari ti Babylonia, imay ti Jerusalem ni Nabuzaradan, a kapitan dagiti gwardya, nga adipet ti Ari ti Babylonia, ket pinuuran na ti balay ni Huba, ken ti balay ti Ari, ken isu amin dagiti balbalay sa Jerusalem, tunggal balay dakkel metlaeng pinuuran na iti apoy. Ay iti nakabsat makita tayo ti panakadadahil ti ili ti Jerusalem. Dahil ti kapuna nga idi nakasublin dagitoy nga tattao ti Dios si Jerusalem. Ginutigot ni Ari ni mamadto nga Hagyo iti panakaibangon namanen ngem iti panakaibangon daytoy nga
templo addan nga impagpakunana nga maminsan pa nga pagkintaygen nanto ni Apo Dios pagkintaygen nanto ti langit ket sa langit ti daga tapno iti kastaya tinakapsat iti panagkintayeg na maminsan pa aya madadael ton dagiti banbanag nga magaraw dagiti saan na mataginayon ket nakitain tayo iti paset ti nasantuan na surat addan nga inpadto ni Apo tayo Hesus Kristo ti pannakadadael deta nga templo. Iti kapitulo 24 mabasa tayo ay iti nakakapsa. Iti versikulo 3 kasto iti mabasa tayo. Ket isu idi adda nga tutugaw iti rabaw ti bante ti olibo. Dagiti adhala ni masidigdakin kuana nga isuda kon kunada ibagam kada kami kaanon to ti panakaarami digitoy. Ket anyan to ti pagilasinan iti yaay mo ken ti panumpalan ti lubong. Saludsud detoy dagiti adhala nagsipod. Tani Apo tayo Hesus Kristo idi nga nakita dati templo ni Apo Hesus kinunana kadagiti adhalan. Iti versikulo 1 ken versikulo 2. Ket rimuar ni Jesus iti templo ket napnapan iti dalan ket dagiti adalan na imay datapno ipakita daken kuana dagiti patakder ti templo di templo di Jerusalem. Ngem isusim mong batket kinunana kadakwada di kayo makita amin dagiti abanag pudno kunak kada kayo awan to ti matda dito yung may sa bato iti rabaw ti may sa adinto marba. Ay tindi nga papagayam dijay binangon muli dagiti Israelitas iti tiyempo ni Hagyo adtoy ni Apo tayo Hesus Kristo nga pinadwan na iti pannakarba data nga templo agsipod ta saan to nga mataginayon saan to nga agnayon data nga sentro ti pagdedayawan dagiti Hudyo ay tinakabsat ket sigon iti history ti templo nga adda di Jerusalem ket dinadael dagiti Romano idi 70 katawin baiten ti panangigaulo ti maysa nga general nga agnagan ti Tito. Isuma dejay saan na mataginayon naikat detoy ket nagin maysa nga pannakadayeg ti pamati dagiti Hudyo dagiti tattao nga pinili ti Dios apay agsipud ta dagiti amin ket agpatingga ay tinakakabsat. Iti pannakaisal sa lumina ti Hudyo wenno ti Israel nga tattao ni Apo Dios agsipud ta baiten iti pannakaikat panagpatingga dedya daan nga tulan dedya katulagan nga para kadagiti Israelita kadagiti Hudyo adtoy ngayon baga ni mamadto nga Jeremias iti panagpatinggana ay tinakabsat apay ngagpatingga agsipud ta dagitoy dagiti sana mataginayon dagitoy dagiti magaraw iti pannaka umay dedya pannakagengened iti pamati dagiti Hudyo kunan natoy iti kapitulo 31 iti versikulo 31 agpababa kunan nakiadtoy dagiti alalda dumtingda kunani Jehova ang mga rami datto ti maysa atula nga baro iti balay ti Israel ken ti balay ti Huda. Sana kasi titulag nga inaramid ko kadagiti amada iti alda o panangibin ko tapno auni kida iti dagang Ehipto dedi atulag ko di nadael da no pay siyat idi ti asawa a lalaki kadakwada ko na ni Jehova. Ngem deti atulag nga aramid ito iti balay ti Israel iti kalpasan dedi kaldaw ko na ni Jehova isaad kunto tilintig ko iti nagda ket isurat kunto ti puso da ket isyak to ti Diyos da ket isudan to ti ilik ket sandan to namang isuro tunggal tao iti karuba na ket tunggal tao iti kapsat na ako nana amwem ni Jehova ti isu amin amamudak to manipod ti kapapasatan ng gar ti katakkilan katakwada kunan ni Jehova tapakawanit to ti kinadakis da ket saan kunton alagipen dagiti basong da wen agpatingga wenno imay ti panagpatingga dedya nga katulagan
ni Apo tayo ng Yesu Kristo, ni Apo Dios kadagiti Israelitas. Apayag sipod ta kasapulan nga masukatan, kasapulan na mabalbaliwan, tadedi mo nga tulag saan nga naikari nga mataginayon, gaputa saan na mabalin nga ikatentibaso ti tao. Iti Kapitulo 8 ti libro ti Hebreo, salitain na ngemita iso nagunodan na ti mesa panangaiwanan na sesayat akasmet ti panangibabait na ti mesa tulag na sesayat anabangon kadagiti na sesayat akari. Tando dedi muna atulag awan kumati pagkurkurangan na saan kumamasapul ti pagsaadan ti may kadua. Iso nga naikat naikdejay saan nga mataginayon ti daan nga tulag nga naited nga lagaden dagiti Israelita, dagiti Hudyo. Kastamot din, nga nagpatingga ti ili nga Israel, isu nga ili nga kuka ni Apo Dios. Dijay ingaga ni Apo Dios, manipod ti panangaon na kadakwada ijay Ehipto, agin gana nga insaad na ida, ijay daga ti Israel. Ayete nakakapsat, data ket nagpatingga. Tapno iti kasta mabangon iti maysa nga bunggoy nga saan danton nga ikawes ti daan nga nagan ngem ket di may kawes to kadakwada iti sabali nga nagan in padtulitoy kakabsat ni mamadto nga Isayas iti kapitulo 50 ket 2 iti libro ti Isayas iti bersikulo 1 ken 2 gapuy ti Sion jaktu agtalna ken gapuy ti Jerusalem jaktu aginana agingga iti ruwar ti kinalintig na akasaranyag ken ti pannakaispal na akas may sa asilaw adu mardaran ket dagiti nasnasyon makita danto ti kinalintig mo ken amin nga arari deta dayag mo ket sika managanan kanto iti barunganagan nga inagan to tingiwat ni Jehovah ay tinakabsat dijay awag panakayam mo iti daan nga tulag dagiti tattao ni Apo Dios kas Israelita nga dagitoy isuda dagiti nakaitidan ti bilbilin lilinteg kinalalagaden isuda nga naibilang nga kukwa ni Apo Dios maawagan ta iti sabali nga nagan ket di nga nagan nga neted iti baro nga bunggoy awan sabali no di mabasa iti Aramid iti kapitulo 11 iti versikulo 26 ijay makita tayo ken maadal tayo nga ti baro nga ganagan ngen kawes dagiti tattao ni Apo Dios iso tinagan nga Kristiyano ay tinakabsat. Ngem ti kang runaan nga makita tayo nga mapasardeng awan sabali no di dagiti mangidaulo iti Israel dagiti arari dagiti kuna tayo nga iturayanda nga pagilian. Saan nga nagnayon ti Israel kay saan ba't nga nagnayon? Dagiti ari iso nga mangituray ti Israel apay agsipod ta. Iti pan nakaadda DJ sabali pay nga panagkintayeng nga isursuro ti nasanto na surat. Apaman nga naikat dagiti magaraw imay dagiti saan nga magaraw. Dito yawan sa bali, no di iti maysa nga ari, nga saan ton nga kasapulan, nga masukatan, saan ton nga kasapulan, nga adda iti mangtawid pay, iti kinaari na. At nukitayan tayo, iti daan nga tulag, ay iti nakakabsat. Ti ari, tawidin, iti amana, kimno gubaten dagiti manggubat mahaba de kinaari na sabalin to man di ari ngem di ari isu nga naadda agnanayon nga ari deti kiti suti ari dagiti ari awan sabali no di niapo tayo nga Jesu Kristo
iso tinekkan, iti nagan, iso nga kangatuan nga nagan. Iti kapitulo 2, iti libro ti Pilipos, iti kapitulo, versikulo 9, ingana iti versikulo 10. Gapuna mo at Diyos intanok na iti kangatuan unay, kaya tinikkan na tinagan at tantanok ng ti amin nga nagan. Tap ni tinagan ni Jesus, iso amin nga to mga agparintumang dagiti adda ti langit, dagiti adda ti daga, ken dagiti adda ito ti daga. Ken amin na dilay pudnuda ani Jesus, iso ti Apo, tapno pakaidayawan ti Diyos Ama, winawan sa bali. Ngagtalinaed kas ari, ay tinakakabsat, nga mangidaulo kadagiti tattao ti Diyos. Awan sa bali no niya puto yung Jesucristo. Apaman, nga niya puto yung Jesucristo, kasagudayan ti Hebreo kapitulo 1 di versikulo 13, nga siya sino kadagiti anghel ti nang isawan na ure kaano, agtugaw ka ti makanawan ko, aging gati panangaramid ko kadagiti kabusor mo, apagbatayan dagiti saksakam. Apaman, niya puto yung Jesucristo, imbuli sa dilangit, kalpasan nga nagungar kadagiti natay, napan di langit ket nagtugaw iti makanawan ti Dios kita paman nga nagtugaw dijay sarita nga nagtugaw saan nga kayat nga saon nga literal nga nagtugaw inasumir na he assumed his office as our king ejay 2 iti Aramid versikulo 34 tani David sa nga emuli kadagiti lang langit nga misumot laeng kunanak kinuna ti Apo iti apok agtugaw ka ti makanawan ko aging ka ti panagbalin ko kadagiti kabuso mo apagbatayan ay tinakakabsat niya Pisos nga da sa dilangit iso ti ari nga agnanayon saan to nga magaraw agsipod ta data iti banag resulta dejay nakaibaunan na iti deto nga lubong tapnon isuna tinangidaton ti biag na ket kalpasan na agsubli di langit ket agtugaw iti ama kanawan ti ama tapnon isu ti agari iti tunggal may sa kadatayo ay iti nakakabsa itatta no adda iti saan na magaraw nga ari ti pagarian na kakabsat ket saan to mo ta magaraw anya di pagarian ni Apo tayong Jesucristo nga saan to nga magaraw deto'y kataddan nga in pagpakaon na idi ni David iti kapitulo 2 iti versikulo 44 nga kinunana ti kastoy iti nga kakabsat ket kadagiti aldaw dagita ngarari ti Dios ti langit mamangon to ti may sa pagarian nga kaano man dinto madadael ket ti panagturena dinto met meted siya bali nga ili ngem buraken nanto kinibusin nanto amen dagiti pagpagarian ket isu agtalina idto iti agnanayon dayta nga pagarian awan sa bali ni Apo tayo nga Jesucristo awan sa bali no diti iglesia idi nga kinuna ni Apo tayo Jesucristo bangon to ti iglesia dayta ket nabangon baiten iti nalagda nga pundasyon Didi kinapudno nga insao ni Apostol Pedro. Idi kinuna ni Apostol Pedro sika ti Kristo, ti anak ti Dios nga si Biblia. Iti dayto nga pundasyon ay iti nakakabsat. Mangipakita iti kinatibker dayto nga pundasyon. Nga saan to ang mabali na bagaraw. Nga dayta nga iglesia agtalina ito ti agnanayon. Dayta awan to ti makabalin. Nga mangisad iti sabali nga pagpagarian awan to ti sabali wano makabalin nga mangtuon iti nalpasen nga naiplastar nga pundasyon awan sabali ni Apo tayong Jesucristo taawan ti makabalin ame kabil iti sabali asimento no dila ang tinaikabilin nga isu ni Jesucristo kapitulo 3 versikulo 11 iti muna nga Korinto wen saan to nga magaraw ni Apo tayong Jesucristo iti adda, iti iking. Kaya't nga saon, ti iking iso ti tibker. Ti maysa nga pasdek. Ket agsipod talejay nga pagarian o no pasdek.
Ket may nga na espiritual na pagarian. Ket niya po Yesu Kristo iso ti bato nga pasuli. Data nga pagarian, saan to nga magaraw, saan to nga madadahil. Agtali na ito, iti agnanayon. Kastamay, ay ito nakabsat. Ngagsipod, taadda ti ahari, kinadda dita nga pagarian nga iso ti iglesia. May sapay nga mataginayon awan sa bali, no di, ti konstitusyon na, iti baro nga tulan. Nuapay, nga saan nga makuti, kung saan na magaraw, data nga linteg, data yung baro nga tulan, ti konstitusyon, ti pagarian, niya po tayong Yesu Kristo, nagsipod, ta data nga linteg, data nga konstitusyon, wano katulagan, saan nga nagapekto, gapo iti darat ti animal, no di ket nagapekto deta baiten iti dara na po tayo ng Yesu Kristo. Kung ano to iti kapitulo 8, iti libro ti Hebreo. Kapitulo 9:15 ay tinakabsat. Kaya't gapo ito isu mangibaba ti may sa abaro atulan. Tayo dito nga damay sa anatay may ipon ti panakasubot dagiti sa lungasing babaen dedi mo na nga tulag dagiti na ayaban awaten danto kuma tinay kari at awiden jagnanayon. Tano da testamento masapol ti pagkakitaan ti papatay ti nagtestar. Dati testamento at dabilig na ti kalpasan ti papatay. Taawan ti anyaman apatig na no si bibiyag pay ti nagtestar. Ayat yan nagkakabsat. Idinto amay waraghawag ni Moises, dagiti mo na bilbilin amayan nuro ti tilinteg, dagiti amin nga umili. Indala na ti dara, dagiti rubo na baka, alalaki, anapakuyugan ti danom, kendot-dot, analabaga, iti karnero, ken ti supo, ket winarsyan na dadi pagbasaan mutlaeng, ken dagiti so amin nga umili. Akinunana, dayto iso ti dara, ti tulag ang bilin ti Dios, amay papan kada kayo. Kastamat, dadi tabernakulo ken dadi so amin nga arwaten iti panagserbi ti Dios, winarisan namet iti ida iti dara. Et kas may lubog iti linteg ngan ngani so amin na ba nagmagugurag iti dara. Ket no awan ti dara nga may parukpok. Awan ti panaka subot. No dadi nga daan nga tulag ket adda nga nagapekto baiten iti dara iti animal ni Apo Isus. Nagapekto deta nga tulag, baiten iti dara na mutlaeng, baiten ti pan nakaiparukpok ti dara ni Apo tayo ng Yesu Kristo ayatin nga kakabsat. Isod ka po na, nga deta nga katulagan, iso nga nagapekto baiten iti dara ni Apo tayo ng Yesu Kristo, dito iti permanente nga katulagan, dito iti masapul nga pangkitaan tapnon magunudan ti tunggal may sa kadatayo iti nanama ti biag magnanayon. Dejay nakunakiti na minsan nga daan nga tulag isu nga naaramat ti darat animal saan to nga mangikat iti baso. Ti daan nga tulag saan nga mangisalakan na iti nakabsat agsipud ta awan to ti panakabalin. Ti dara ti animal nga mangikat iti basol, no di ket ti dara niya po tayo ng Yesu Kristo. Iso nga, apaman nga nagapekto, ti baro nga tulag, baiten ti dara niya po tayo ng Yesu Kristo, deta nga katulagan naging permanente, saan na magaraw, tapno iti kasta, iso iti pagalagadan, dagiti so aming nga tattao, nga mga gayat ti panakaisalakan, kadagiti nga panawin. Ayatin mi nga papagayam saan nga nalaka. Di para kadagiti tattao iti kadagiti nga panawin. Nagbalbalyo da kadagiti so amin na banag. Ngakas kadatayo kadagiti nga panpanawin adu dagiti tattao
nga saan na nga kayat nga kitain digiti umiso nga pagaddangan ang maipay ti panakaisalakan kita muyo di rason. Ay dito yakon nga nayanak, dito yun ti nakariingat, dito yun ti nakariingat nga pamati, isuntumot din ti pakatayak. Ay at tinagkakabsat. May sa nga banang. Nga orepay digiti Israelita, orepay digiti panawen, nga nagwaras ti Ebanghelyo, digiti ay nga tattao niya po Diyos, iti daan nga tulad, saan da nga nalaka, ngay nawat digiti nga kinapudno, saan da nga nalaka, ngay waksi, di tulag nga nanurutin da, saan da nga nalaka, nga isuko, di pan nakabigbigda kas tao ni Apo Diyos. Kayat da nga taginayunin, ng may sa ti kinapudno. Ano pa'y kayat da nga agnayon kuma, di nga kasasaad da, di to'y kat na ikat, ay tinakabsat, agsipod ta, na ituding di gito'y nga saan agnayon, na ituding di gito'y nga saan nga anurutin, agin gana iti panungpalan ti lubong. Gapuna, nga niya digiti banbanag nga may kat, digiti saan na mataginayon. Umuna nga naikat iso digay panagpatingga. Digiti Israelita kas tattao ni Apo Diyos nga pinili na ti da nga tulad. Nagpatingga digay katulagan. Iso nga ninted ni Apo Diyos para kadakwada nga nurutin. Nagpatingga digay kasasad iti pagarian ti Israel kas pinili ni Apo Diyos nga idina. Nagpatingga ti panagari dagiti na idagaan nga ari. Tapno ti kasta ay tinakabsat imay digay mataginayon awan sa bali. No di naputa yung si Kristo kas agnanayon nga ari tayo. Agin gana nga isuko na yawat na dito nga pagarian, iti ama, intun algaw ti panamukom, kasa sa gudayin ti kapitulo 15, iti versikulo 24, iti libro, iti umuna Korinto, nga kuna nakalpasan na umay ti panungpalan, intun yawat na ti pagarian iti Diyos ken ama, intun na may kat na amin na panagturay ken amin, apanguluan ken panakabalin. Ay tinakabsat, iyawat nanto dito nga pagarian, dito nga iglesia, dito ang tumutin ti pagpatinggaan iti so amin. Ngay magingana nga saan pa ngay may ti panangukom, saan to nga makuti dito nga pagarian. Agsipod ta datoy ti bini nga isu ti sao ti Dios, ti katulagan niya po ti Kristo, isu nga tuloy-tuloy nga maisurusuro kadagiti so amin nga sulunik ti lubong. Deje Ebanghelyo, ngayon bilin na nga may kaskasaba, nga naadda dagiti mamati kan dagiti agtulnog, maadda iti pagarian ni Apo ti Kristo, inkariti Apo, nga saan to agpatingga, ken madadal dito nga pagarian. Saan nga madadal dito nga sao ti Dios? Agsipod ta, nupay adda idi iti gandat, nga panangpukaw iti dito nga sao ti Dios. Ay tinakabsat, nagbalay tayo na iwanan ni Apo Dios, kasi din naman, ti pagkaitaniman, pagkaimulan dito nga sa ti Diyos, pataodin na, ti sumit lang iso pagarian, isumit lang iso iglesia, ti iglesia nga mangitandanon kada kayo dito nga programa. Iso nga, ti saludso dito nakapsat, abda ka kadin, ije pagarian nga saan na magaraw. Ti kadiarim, kadiari, nga saan to, nga masukatan, hanto nga mapadisi, hanto nga makudeta. Dedya ka di paglintigan, nga sursurutem, kiso ka di dedya agnanayon ng nga tulad. Dedya katulagan nga nagapekto gaputidaran ni puting Kristo. Ti katulagan iso nga nakatayan na putayong Kristo. Deta ka di, iti anandurutem nga pagalagadan ti panagpamatim. Dagitoy, dagiti saan na magaraw.
Nga ure pa'y umay dagiti adu nga panubok ay iti nakakabsat. Ure umay dagiti adu nga agpanggit kamang dadail kadagiti nga panbanag. Saan dan tungag balay agsipod takinunan ni Apo. Banbanag dadagitoy nga mataginayon. Agingana nga umay agsubuli na puto ng Kristo tapno numay nanton o kumain ti si bibiyag kinatay. Alaway na itin mi nga papagayam ti oras tayo kaya tekas kunami mamengga nga po iti sabali pa nga schedule mi madamdama. Kaya sapay kuma tayo iti sumaro nga Huwebes at dakay tumanin na makimay sa kada kami at dakay tumanin na nga makipagadal kada kami iti sabali pa nga parang ti programa tayo ti isuro ti Biblia. Itinatan ni kabsat nga Melvin Ventura agyaman tayo kadagiti da nga nagsubaybay kada tayo ti anak tayo ti Helen Batara dito hay kalihi kaya adari batch tayo nga Corazon Ting Belinda Miguel iti Isabela adani Renato Garcia iti Bado Kilocos Norte na imbaga pa nagbibuya pa nagdingdingigyo ay iti nakakabsat ay iti gagayim pumakada kami Jojo Rojo ay ni Brother John iti Maui kumusta kayo ay iti nakabsat iti Maui alawin na pumakada kami ibati mi iti naragsak nga malim ti Domingo rabi ti Domingo ti Apo ti mang bendisyon tunggal mesa kada kayo Brother Darius Tabilio pumakadan na imbag nga malim amin.